sitame jirpo lapen jirpi atum, laso aphrang sitame neli isi a-video semar do, Simple Ginger pu aphuthak mate hair conditioner mate phu kachingthi me ison abap mate ison a-plant nanglitum aphan aphrang sitame labangso video nangpaklang-iklo. Pini abangke part 2 mate labangso video adunthu pu ilitum matha lonang. Aphrang video along kelang long atum ta do, kelang longle atum ta dolang. Si non akimi tettet neliphan nangkahumridun atum aphan si panonglo labangso video abangke. Simple Ginger pulote ilitum Karbi Anglong arlo ke dopik. Lapen labangso a-Simple Ginger chu kachingthi mesen me-o pusi bang chethan. Simple Ginger pu jongsi ilitum search lo pulote longji, nanglitum search iktha. Ilitum Karbi alam pen abangke vorek hanso, chekmar hanso, prekjam prekjam ke-ir do. Si pini neli nanglitum aphan ako nangpaklang thupo. Labangke jo vorek hanso pu ta pu, jasemet ke la angphar lo. Shampoo ason la sorlo pulo tangte shampoo ason alang angpip do. Jo, laso alang pensi iphu chingthilo pulo tangte ichu tame lapen conditioner shampoo ason pu henlo. Si nanglitum ta nanglidung nangrirai do pulo tangte lang-ik tame, alang dopik, kesor anta sorbur. Inglit mot shampoo koson ma, lason lo sitame shampoo an abangke nempru pre, labangke supernatural pensi keman ahormu pusi kanempru ta methang angnim chot lapen arong lapen arvo koson ma pulo tangte arong ta mini leng paklang-ikpo. Labangke arong-iklo, arvo hala abang arvo lo. Hanso, vorek hanso tame hanso ason an kali, arvo, arvo theruiji. Lahenlo lapen laso angphar kedo niyom aboron koson ma pulo tangte jo, lason henlo kedo. Lahenlo vorek hanso mate Simple Ginger pu kipu ke sorlo pulo tangte jo, alang ke-ongso le. Lapusi Simple Ginger pu tang. Nanglitum chingthi long abang do pulo tangte comment pen nangpachini-ik tha.